Ӏибадат шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа дерг бен къобалдеш вац и. Дала Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна шен-шен догӀа дина-кх Дала. Муьлхха еш йолу Ӏамална догӀа оьшу, и догӀа хилча бен, и Ӏамал гӀелуш яц, йича нийса хуьлуш яц-кх. Муьлхха неӀан догӀа йишар тера, догӀа оьшу-кх массо а Ӏамал. Элчано цундела боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз бин Джабал дийцина хьадисехь: «مفتاح الجنة شهادة أن لا إله إلا الله». Ялсаманин доккха догӀа ла илаха иллаллах ду боху. И догӀа хьоьгахь хилча бен, оцу ялсаманин неӀ хьоьга хьаялло йоцуш, ялсаманин доккха догӀа ла илаха иллаллах ду-кх. Маца дӀа а олуш, даг чохь къобалдеш, меженашца а, дашца а нагахь санна, хьо Ӏамал еш валахь, и догӀа хьоьгахь хир ду, оцу догӀанца бен хьо ялсамане а кхачалур вац-кх. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а алсам билгалдоккху цуьнан маьӀна: «أليس مفتاح الجنة لا إله إلا الله؟» Ялсаманин доккха догӀа ла илаха иллаллах боху дош ма ду, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولكن ليس من مفتاح إلا وله أسنان». Делахь цхьа а догӀа ма дац, боху, шен цергаш йолуш бен. И догӀа хьоьгахь хиларх, хьоьга неӀ хьаяллур яц, шена оьшуш йолу церг тӀехь йолуш йолу догӀа хьоьгахь ца хилчахь. Муьлхха неӀан муьлхха догӀа мегаш дац-кх, шен церг йолуш йолу, шен барамехь церг йолуш йолу догӀа хилча бен, и догӀа хиларх хьоьга неӀ хьаяллуш яц, цундела ялсаманин доккхуш долу догӀа ла илаха иллаллах ду. Делахь оцу догӀан шен цергаш ю хьуна боху. И цергаш хӀун ю аьлчахь, оцу ла илаха иллаллах бохучу дашо бохург ахь дар ду-кх. И ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа хьайн хенахь ахь ламаз дар а ду, и цхьа церг ю хьуна. Уггар лахара барамехь пхи ламаз, рузба. Иштта оцу догӀан цергах ду хьуна ахь марха баттахь марха кхабар а, уггар лахара барам а Рамадан бутт. Оцу догӀан цергах ду хьуна ахь закат даккхар, нагахь санна хьайна тӀехь делахь. Оцу догӀан цергах ду хьуна хьайн ницкъ кхачахь парз хьаьж ахь дар а, Ӏумрат тӀедаккхар а. И цергаш хилча бен ла илаха иллаллах кхоччуш дизина догӀа ца хуьлу-кх. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن أتيت بمفتاح له أسنان فتح لك», боху. И догӀа хьоьгахь хилчахь, и цергаш тӀехь а йолуш, и неӀ хьуна хьаяллур ю хьуна боху. «وإلا لم يفتح». И догӀа хьоьгахь делахь, цу тӀехь цергаш яцахь, и догӀа хьоьга хьаделлур дац хьуна боху. Ялсамани чу кхочур вац хьо боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисан маьӀна алсам вайна кхетам билгалбоккхуш боху, муьлхха Ӏибадатана вайна догӀа оьшуш хилар билгалдоккхуш боху цо. «مفتاح الصلاة الطهور». Ламазан доккха догӀа цӀано ю хьуна боху. Ахь ламаз эцна ца хилчахь, ахь цӀано йина ца хилчахь, хьан ламаз эца а йиш яц, еш нагахь санна хьо валахь. Оцу кеппара ахь ламаз хьан керахь долуш хилча бен, хьоьга ламаз далур дац, къобал хир дац. И хьовха, оцу ламазан доккха догӀа ламаз эцар ду-кх. И ламаз эцарца бен хьоьга ламаз далур дац, кхочуш хир дац, хьан къобал хир дац бохург ду иза. Оцу кеппара «مفتاح الحج الإحرام». Вай деш долу хьаьж, оцун доккха догӀа хӀун ду аьлча, ихьрам ду-кх. Дуьххьара ихьрам доьхку ахь, цул тӀаьхьа бан безаш болу белхаш бинчул тӀаьхьа бен ахь хьаьж деш дац. Оцу хьаьжна бохуш йолу Ӏамалан доккха догӀа ихьрам хуьлуш ду-кх тӀаккха. «ومفتاح البر الصدق». Массо а дикачу белхан доккха догӀа хӀун ду аьлча, хьо бакъ лер ду-кх. Эш ца биттар ду-кх. Хьан дог-ойла цӀена хилар ду-кх. Иштта хилча бен хьан Ӏамал къобал ца хуьлу бохург ду иза, и догӀа хьоьгахь хилча бен. «ومفتاح الجنة التوحيد». Ялсаманин доккха догӀа Дела цхьаъ вар ду-кх. Дагца а, маца а ахь еш йолу Ӏамалехь. «ومفتاح العلم حسن السؤال وحسن الإصغاء». Ӏилман доккха догӀа хӀун ду аьлчахь, Нийса хаттар далар, оцу хаттарна хьайна деллачу жоьпана ахьа ладогӀар. Иштта бен хьо Ӏилма Ӏамалуш дац бохург ду иза. Хаттар даларций, оцу хаттарна луш долу жоьпе ахьа ладогӀарций. Ахьа хаттар далар хӀун пайда бу хьо ладугӀуш ца хилча хьайна луш долу жоьпе. ومفتاح النصر والظفر الصبر. Толаман доккха догӀа собар ду-кх. Муьлхха балха тӀехь, муьлхха некъа тӀехь, хьо балхахь хуьлу, хьо некъахь хуьлури, башхалла яц-кх, муьлхха а дӀаболийначу гӀуллакха тӀехь хьо толам безаш валахь, хьуна собар оьшу-кх. Собар хилчий бен, и догӀа хьоьгахь хилчий бен, хьо толур вац хьуна боху. ومفتاح المزيد. Дала хьайна делла долчу ниӀматан хьо саваларийн догӀа хӀун ду аьлчахь, الشكر, ахьа Далла хастам бар ду-кх. Хьо Далла хастам беш, шукар деш хилахь, и догӀа хьоьгахь мел ду, хьо ниӀматех тӀе Дала саваккхар ву-кх. ومفتاح الولاية والمحبة الذكر. Делаца долуш долу хьан гергарлонна, хьо Далла везарийн доккха догӀа хӀун ду аьлча, ахьа Дела хьехавар ду-кх. Хьо Дела хьехаварций бен хьо Далла а везар вац, ахьа Дела хьехаварций бен Делаца хьоьца гергарло хир дац, Цуьнца йолуш йолу юкъаметтиг хьан талур яц. Дала Къуръан чохь боху мунафикъ нах буьйцучохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يذكرون الله إلا قليلا боху. Мунафикъ нах цхьа кӀеззиг бен Дела хьехор вац боху. Ма доккха хӀума дуй. Цара Дела хьеха вешшехь Дала уьш мунафикъ лоруш бу-кх, цара кӀезиг хьехор бахьана долуш. Хьо салам а делла, хьо маьждиг чуьра тасбихь ца доккхуш, я вирд ца доккхуш, Дела хьахор доцуш, цхьа а суннат Ӏамал яр доцуш, хьо салам ма деллинехь араваьллачахь, мунафикъ хиларна кхерам бу хьуна. Дала Къуръан чохь ма боху: لا يذكرون الله إلا قليلا. Мунафикъ нах цхьа кӀеззиг бен Дела хьехор вац боху. Цара Дела хьехо боху Дала. Делахь цхьа кӀеззиг бен ца хьехо боху. Цара цхьа кӀеззиг бен ца хьехор бахьана долуш, Дала мунафикъ лерина уьш. Мел кхераме ду тӀаккха. ومفتاح الفلاح, хьо декъала хиларна доккха догӀа хӀун ду аьлчахь, التقوى, Делах кхерар ду-кх. Хьо Делах кхерарций бен, хьо декъала хир вац хьуна. ومفتاح التوفيق, муьлхха хӀуманна тӀехь хьан Дала аьтту барна доккха догӀа хӀун ду аьлча, الرغبة والرهبة. Делан къинхетаме са а туьйсуш, Делан Ӏазапах хьо кхоьруш хилар ду-кх. Хьо иштта валахь Дала хьан аьтту бийр бу хьуна боху массо а хӀуманна тӀехь. ومفتاح الإجابة, Дала хьуна жоп даларийн догӀа хӀун ду аьлча, ахь Дела дехар ду-кх. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь: ادعوني أستجب لكم боху, Шега дехийша, Ша шуна жоп лур ду шуна боху. Далла Шега доьхуш верг веза, ца доьхуш верг ца веза. Вайна вовшийн хӀума йоьхуш верг ца веза. Вайна хӀума йоьхург ца веза, ца йоьхург веза. Амма Далла Шега доьхуш верг веза-кх, ца доьхуш верг ца веза. Иштта волуш волу Деле хӀунда ца доьхуш ду вай? Дала Ша: ادعوني أستجب لكم. Аша дехийша, Ша шуна жоп лур ду шуна бохуш. جواب الشرط, جواب الطلب хилча. Хьан дехарна жоп ма ло Ша боху Дала. Хьайга яхча хӀума лур йоцучуьнга ахь доьху, вовшийн йоьху вай лаа ма ца ло, мелла а ахь яхча, цхьаволчу ло, вукхо ца ло. Хьайга цкъа хӀума лур йоцучуьнга ахь доьху боху. Хьан дуӀайна жоп луш, хьан дехарна жоп луш волу Деле хӀунда ца доьху аша боху? Хьан доӀа юха ца тухуш, оцу Деле хӀунда ца доьху аша боху? Шайн кӀадда хӀума лур йоцуш волчуьнга ма доьху аша вовшийн боху. ومفتاح الرغبة في الآخرة الزهد في الدنيا. Эхартан ахьа сатийсарийн доккха догӀа хӀун ду аьлчахьа, дуьненан ахьа лаха деза, делахь дуьне бен кхин дагахь хӀума а доцуш хьо ца лелар. Дуьне ло ахь, Дала даг чохь дерг эхарт ду хьуна. И эхарт а дуьненан кхолларна лахархьама, и дуьне Дала магинчу агӀор, хьанал динчу агӀор лахара, иза Ӏибадат долу дела лохуш хьо хилара, и ду-кх эхартан сатийсарийн доккха догӀа. ومفتاح الإيمان, ийман доккха догӀа, التفكر فيما دعا الله عباده إلى التفكر فيه. Ийман доккха догӀа, Дала ойла е аьлла вай кхайкхинчу хӀуманехь вай ойла яр ду-кх. Делан Ӏаламаташкахь, Дала кхоьллина сигаланашкахь, лаьттанашкахь, кхин гена хьо вала а ца оьшу-кх. وفي أنفسكم أفلا تعقلون. Хьайн дегӀан ойла ехьа боху Дала, хьо да, хьайн дегӀ муха кхоьллина, хьан дог муха кхоьллина, хьан бӀаьрг муха кхоьллина, лерг муха кхоьллина, хьо муха кхоьллина ву Дала, ойла ехьа боху, гена вала а ца веза хьуна боху. Хьо тӀекхиар ву хьуна боху, Дела цхьаъ хиларе. Дуьнен чохь цхьа а пачхьалкх карийр яц хьуна, хьуна бӀаьрг тӀеоьцучу заман чохь беш, мел йоккха хилахь а. Дала бина болуш болу бӀаьрг хуьйцур-м бу цо хьуна, шайга а буьйр-м бац цара. Цхьа а меже а дацар-кх цара хьуна. Оццул доккха Дала ниӀмат делла-кх вайна. Оцу хӀуманашна ойла елаш боху. Оцу хӀуманна ойла ярехь хьо ийманехь са волу хьуна боху. ومفتاح الدخول على الله, Далла тӀевахарна доккха догӀу. Хьо Далла тӀе муха кхочур ву аьлчахь, إسلام القلب وسلامته له. Хьан дог-ойла Делаца иман диллина волуш, والإخلاص له, Делан дуьхьа цӀена хилар ду-кх хьан дог-ойла. Массо а Ӏамал тӀехь, في الحب والبغض. Хьуна цхьа хӀума ца дезар и Делан дуьхьа хила деза хьан, и дезар Делан дуьхьа хила деза. Цхьа къонах хьуна ца везаш валахь, и вара аьлла ца везаш ца хила веза хьо. Цо беш болу Ӏамал, болх нийса ца хилар бахьана долуш, и молуш хилар бахьана долуш, и зина а деш хилар бахьана долуш, цуьнан Ӏамал ца езаш хила веза хьо. И везахь цо и Ӏамал яр бахьана долуш, дика Ӏамал яр бахьана долуш, Дела реза волчу агӀор цуьнан некъ хилар бахьана долуш, и везар а оцу агӀор хила дезаш ду-кх. والفعل والترك. Ахь деш долу хӀума а дика хӀума, иза Делан дуьхьа хила деза хьан, ахь дуьтуш долу хӀума а Делан дуьхьа дуьтуш хила деза-кх. Цхьана таӀзарах, цхьана Ӏедалах, кхечу хӀуманах кхоьруш дитина хила ца деза ахь. Делах кхоьруш дитина хила дезаш ду ахь. ومفتاح حياة القلب. Дог дендарийн доккха догӀу хӀун ду аьлча, хьан дог дендеш долу хӀун ду аьлча, تدبر القرآن. Хьо кхетахь, ца кхетахь, Къуръанан ахь ойла яр ду-кх и доьшучу заман чохь, ладугӀучу заман чохь. ХӀунда аьлча эшар локхуш, кхин хӀума локхуш, цхьа нашид локхуш, хьан хьан ойла дӀа ма йоьду, оцу кеппара Къуръан доьшучу заман чохь. Хьо доьшуш дерг Делан калам бу-кх, Делан къамел ду-кх аьлла, оцу Къуръан тӀе ойла яхийтина хьан ойла еш хилар, и хьан дог дендеш долу хӀума ду-кх, хӀунда аьлча Делан къамел долу дела. والتضرع بالأسحار. Ӏоькъинашкахь хьо Далла хьаставелла хилар. وترك الذنوب, Дела реза воцуш долу къинош ахь дитар а, и хьан дог дендеш долу хӀума ду хьуна боху. ХӀунда аьлча а къинош летар а, Дела реза воцучул ойла дагаяйтар, рияъ, хьагӀ, гамо, иза дег цамгаршах ду, и цамгарш дӀакъастарций бен хьан дог денлуш дац боху ду иза. ومفتاح حصول الرحمة, Делан къинхетам хьоьга кхачарийн доккха догӀу хӀун ду аьлчахь, الإحسان في عبادة الخالق. Ахь деш долу Ӏибадат Далла, хьо Далла гуш вуй хууш, и тӀехьоьжуш вуй хууш. Дан ма-дезара Ӏибадат дар ду-кх. Цхьанхьа хьо балхахь хилчахь, хьайн бригадир тӀехьоьжуш хилчахь, я цхьанхьа кертахь хьо болх беш хилчахь, хӀусамда тӀехьоьжуш хилчахь, муха бийр бара ахь болх, бан ма-беззара? И тӀера дӀаваьлча хьайн луъург дийр дара ахь. Беллош ду-кх иза. Оцу кеппара и Дела хьайна тӀехьоьжуш вуй хаа хууш, уггар дог-ойланца ахь Ӏибадат деш хилчахь, нийса до ахь. ЦӀена до ахь, уггар дог-ойланца царна Ӏибадат дар. И ду хьуна боху Делан къинхетам хьуна кхачар. والسعي في نفع عبيده, Делан лайшна хьо пайдехь хилар тӀехь къахьегарца. Ницкъ кхочу барамехь нахана пайдехь хилар тӀехь къахьегарца а хьо Делан къинхетаме кхочу-кх. ومفتاح الرزق, ризкъан доккха догӀу хӀун ду аьлчахьа, السعي مع الاستغفار والتقوى. Хьайгара Дела реза воцуш долу хӀума деллехь а, ца деллехь а, хӀунда аьлча Дала ма долий хьоьгара, а истигъфар дар ду-кх, астагъфируллах бохуш, Делах кхерар ду-кх. Ризкъ дӀахадийна бахьанаш дуьйцучохь боху, хьуна догӀуш долу ризкъ дӀахадийна бахьанаш уггар коьрта бахьана ахь къа латтар ду хьуна боху. Хьо Далла Ӏеса хилар ду хьуна. ХӀунда аьлча кхета атта хилийта боху ас, ولله المثل الأعلى, вешан юкъахь вай дуьстичахь, цхьана стагана ахь цхьа накъосталла деш хилчахь, и реза воцуш волу, хьо реза воцуш долу хӀума цуьнгара даьлчахь, хьайна дуьхьал вала и волавелчахь, ахь цунна деш долу гӀо дӀахадийр дарий ахь? Хадийр. Оцу кеппара Дела реза воцуш долу хӀума хьоьгара дала доллелчахь, Дала ризкъ тӀехьа хьуна мелла а лахдогӀу ризкъ, хьуна дӀахаийтархьама, ша дагавайтархьама, хьоьга истигъфар дайтархьама. Цундела хьан ризкъанехь хьуна готто хилар а бахьанашах цхьа бахьана хьоьгара Дела реза воцуш волу агӀо ялар ду-кх. Цхьаберш Дала а зуьйш хуьлу, кхиберш къиношах цӀанбеш хуьлу, делахь цхьа а къа доцуш берш пайхамарш, овлияаш бу, церан хьокъехь иза даржехь уьш ца бохуш хуьлуш ду. Вай хьокъехь аьлчахь, вай къиношах Дала цӀандалийтархьама, генадовлийтархьама, вайна Дела дагаваийтархьама ду-кх иза. ومفتاح العز, сийлаллин доккха догӀу хӀун ду аьлчахь, طاعة الله ورسوله, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилар ду, ومفتاح الاستعداد للآخرة, эхартан кечам барана доккха догӀу, قصر الأمل, дуьненан неӀахь гуттар чӀогӀа са ца туьйсуш, кӀезиг сатийсар ду-кх. Дуьне дӀадер дуй хууш, дуьсур доцуш дуй хууш, уггар дог-ойланца хьо хилар ду-кх. ومفتاح كل خير, массо а дикачу хӀуманна доккха догӀу хӀун ду аьлчахь, الرغبة في الله والدار الآخرة, Деле а, Делан эхартане сатуьйсуш хилар ду-кх. И массо а хӀуманна доккха догӀу ду-кх дикачу хӀуманна. Хьо Деле сатуьйсуш валахь, Делан эхартане сатуьйсуш валахь, массо а дикачу хӀуманна доккха догӀу хьоьгахь ду, хӀунда аьлча хьо Делах кхоьруш хир ву, эхартан кечам беш хир ву хьо. ومفتاح كل شر, массо а вочу хӀуманна, Дела реза мел воцучу хӀуманна доккха догӀу хӀун ду аьлча, حب الدنيا وطول الأمل, хьуна дуьне дезар а совнаха, хьарам агӀор лаха а лохуш. Даиман хьайгахь дуьсур ду а моьттуш, и дуьненан сатуьйсуш хилар ду-кх Дела реза воцучу агӀор. Иза массо а вочу хӀуманна доккха догӀу аьлча, и дог ойла хьуна хилча, ахь хьарам а къастийр дац, хьанал а къастийр дац, хьо зуламаш дан а волур ву, бохам бан а волур ву нахана лаьтта тӀехь, хьайна рицкъ кара кхаьччахьана башхалла ца хилча. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманна доккха догӀу билгалдаьккхина шен-шен меттехь. Уггар коьрта ялсаманин доккха догӀу ла илаха иллаллахӀ долуш, оцу догӀун цергаш хӀун аьлчахьа, вай деш долу Ӏибадат, ламаз, марха, закат, хьаж долуш. Веза-сийлахь волу Дала Ша ялсаманин доккха догӀу а, шен цергашца а Дала Шегахь хиллачарах дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.